Kitab menanti buah hati dan hadiah untuk yang dinanti. Di zaman sekarang ini, segala pintu-pintu kemaksiatan terbuka lebar. Syaitan menjadikan jalan menuju kemaksiatan dengan segala tipu daya dan akal jahatnya. Maka bertebaranlah para wanita yang mempamerkan lentuk tubuh atau auratnya, keluar tanpa pakaian yang dianjurkan agama, lalu tatapan berlebihan dan pandangan yang diharamkan menjadi fenomena umum. Pergaulan bebas antara laki-laki dan perempuan semakin berleluasa. Rumah dijadikan tempat maksiat semakin banyak. Na'udzubillahi min zalik. Zina adalah dosa yang sangat besar dan sangat keji serta seburuk-buruk jalan yang ditempuh oleh seseorang berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya, dan janganlah kamu mendekati zina, kerana sesungguhnya zina itu adalah fahisah, perbuatan yang keji dan seburuk-buruk jalan yang ditempuh oleh seseorang. Al-Isra 32. Kalau zina itu dilakukan oleh orang yang telah tua, yang mencapai usia 40, maka dosanya akan lebih besar lagi berdasarkan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya, ada 3 golongan manusia yang Allah tidak akan berbicara kepada mereka pada hari kiamat dan tidak mensucikan mereka dan tidak melihat kepada mereka, dan bagi mereka siksa yang sangat pedih, iaitu orang tua yang berzina, raja yang pendusta dan orang miskin yang sombong. Hadis sahih riwayat Muslim 172 dari Abu Hurairah. Demikian juga apabila dilakukan oleh orang yang telah nikah atau pernah merasakan nikah yang sah, baik sekarang ini sebagai suami atau isteri atau duda dan janda, sama saja, dosanya sangat besar dan hukumannya sangat berat yang setimpal dengan perbuatan mereka, iaitu dirotan sebanyak 100 kali kemudian direjam sampai mati atau hanya direjam sahaja. Adapun bagi laki-laki yang masih bujang atau dan anak gadis, hukumnya dirotan 100 kali kemudian diasingkan, dibuang selama 1 tahun. Dengan melihat kepada perbezaan hukuman dunia, maka para ulama memutuskan berbeza juga besarnya dosa zina itu dari dosa besar kepada yang lebih besar dan sebesar-besar dosa besar. Mereka melihat siapa yang melakukannya dan kepada siapa dilakukannya. Kemudian, kalau kita melihat kepada siapa dilakukannya, maka apabila seorang itu berzina dengan isteri tetangganya, masuklah dia ke dalam sebesar-besar dosa besar, dan lebih membinasakan lagi apabila zina itu dilakukan kepada mahramnya seperti kepada ibu kandung, ibu tiri, anak saudara kandung, anak saudara, ibu saudara dan lain-lain yang ada hubungan mahram, maka hukumannya adalah bunuh. Kitab Tuhfatul Maudud oleh Ibnul Qayyim rahimahullah. Pendapat Syekh Ali Al-Sabuni, sebaiknya kaum lelaki menegah perempuan-perempuan daripada melakukan perkara yang membangkitkan fitnah dan tipu daya seperti memakai pakaian sempit, meninggikan suara, dan memakai wangi-wangian. Keharaman itu bertambah bila nyanyian perempuan itu mengandungi unsur yang dapat membangkitkan syahwat seperti menyebut cinta, rindu, dendam, gambaran perempuan mengajak pada maksiat, dan lain sebagainya. Tulis Abdul Rahman Al-Jaziri. Sabda Rasulullah yang lain maksudnya, dayus itu ialah kalau seorang lelaki berzina dengan isteri orang tapi suaminya tak tahu, maka dosa suami akan ditanggung oleh lelaki itu dan amalan baik yang telah dilakukan oleh lelaki itu akan diberikan kepada suami tersebut. Dan kalau seorang perempuan berzina dengan suami orang, maka seluruh azab ahli kubur akan dikenakan kepada perempuan itu di dalam kubur nanti. Perkara lain yang perlu dijauhi ialah berhalwat kerana ianya akan mendekati zina.